Tuni Zokum 9111 kum khen pawi muak angpai Laipian pawlpi mi teng khempeuh cidam tek ding lamen in hih lai mun panin ah muak ing. Tua in ah tuni Laipian thuzui mi Malaysia gam sung Kuala Lumpur khuapi laizang ah mihing hih zahta Zokum khen muak in ah hong paisak, hong tungsak, cidam pia, ludam pia, mapai daupaina lawhcinna hong pia vanglian Pasian minthang tawntung ta hen. Ina tuni Zokum 9110 a bei ni hi in ah, Laipian pa a nuntak lai-in tuni pen Phal kha lik ni, tu nitak zan khapi a sut laitakin Laipian pa in ah khapi vanlai zangah a lutung lian a om laitakin ah paina zangin kum khen a bawl ni hi. Tua man hun khat lai-in Laipian thuzui mite in ah kum khen kici nai lo in ah, a thu a la sep dan a bawl dante kum khenna thu, kum khenna la tawh kibawl hi napi in ah min lawhna Laipian tui siang dawn pawi kici hi. Tua hi hang khangthak pawlkhatte in zong thei kha man lo ding uh teh. Ko neu lai khawng in ah Laipian tui siang dawn pawi kici in ah, tun laitan tui siang cia a zu takpi mah pipa li pipa nga bang khuano khat ah tahsan kikoih in ah nek cihtak kinek hun om a, tua ahih man pawl dangte in zong hong zahko in ah Laipiante tui siang dawn, zu dawn pawi ci in ah hong kiko hun zong om hi. Tua in ah sep dan bawl dante pen kum khenna a beisa kum khat hun sung sepna bawlna, khawhna tuhna, masuan khempeuh zawhna ni, khawh le tuh teng tunga tute, mimtang tangtang thakte nekna, lungdam kohna, Pasian kiang kohna ni hong tung ding kum tak ciangin zong thupha hong piak semsem na ding, hong piaksa thuphate kizom na ding, hong piak beh lai thuphate i ngah na ding in ah thungetna ni hi a. Tua ahih man Laipian pa in ah ama nuntak lai-in hih bangin ah a na zat tawntung kum khen ni ahih manin hih pen, Pasian i cih pen Zomite Pasian hi a. Tua ahih manin hih Pasian thu a zui khempeuhte i zat ding ni ahih manin hih ni pen Zo kum khen ci leng hoih ding hi ci-in ah thuzui mi khempeuh in ah tuni pan kipan ah, Zo kum khen ni kici a kizang toto a tu in ah a kum za kim a kum tampi tak hong cing hi ta hi. Tua ahih man tuntuni in ah Zo kum khen cih pen ei Laipian thuzui mite bek ding nawn lo in ah Zomi a kici khempeuh, Pasian ciah lo mi khempeuh, kamsang pipa tung pan a kingah lai cihte, sang cihte, lawhna kammal Pasian piak khempeuh a zang mi khempeuhte i kum khen ni hi. Pasian minthang ta hen. Tua ahih manin ah tuntuni in ah, tuni in ah hih ah Laipian pawlpi mite a bek ding in ah hong piang kha kum khen ni hi lo hi. Zomi a kici khempeuh Pasian cih a kam sung pan a ging khasak, a lo a zang, a upmawh khempeuhte kum khen ni hi ci tuni in ah phawk ni dei hi a. Tuni in ah pawlkhatte in ah no Laipiante kum thak ni hong ciam khak leh hi dektak lo hi. Tuni in hih pen kamsang pipa tung pan a thu a piapa Pasian i minthang phat ni, Pasian kum khen na bawl in ci a kamsang pipa tungah a sawlna ni ahih man tuni in ah ei Zomi khempeuh, Falam, Khalkha, a koimah khempeuh a om Zomi khempeuhte a ding hi ci pen a masa in ah i phawk ding kisam hi. Tua ahih man tuntuni in ah, Zo kum in ah kum 9110 cing ta. 111 hong tung ding hi in ah, Mikang kum in ah 2012. tawh kituak. Hi na, hih pen tuni na i theih tawntung ding na, mikang kum na theih a ahih nak leh Zo kum theih na ding na, kum bangzah tawh kigawm hiam cih i tuat ciang ah, kum 798 tawh gawm un mikang kum. Tua hi leh Zo kum pen a kithei pah lianlian hi cih pen i phawk ding. Tua hiam, tua mah bangin ah Kawl kum tawh, Kawl kum na theih nop a leh, Zo kum panin ah 7737 dong lecin ah Kawl kum kingah lian ding hi cih zong tuni in ah a thakin ah bahututa ci-in ah i theih ding in ah, kivaikhak kigen nuam hi hang. Tua ahih manin Laipian Pasian thu zui mite pen i pian zawh, Laipian Pasian thu zui mite le leitung mite i pian zawh pen tuni in ah kum 9111 a cing hi ta hi.